Gumaan na kanila in parakala' zina, kikita' mu na duun kanila. In katan sin wasail tiranan, sin hikasud nila pa parakala' zina, subay pamikilan magtuy sin kamaasan. Hangkan na di' magpakatalus mag-school. Hangkan na bagsak sadja ha grade. Sabab, iyuulinan in cellphone. Sabab, in lawm sin cellphone dugaing na in ha lawman niya. Sabab, yaun simusugpat pa kababaihan. Sabab, katan sin sabab manabab, hihinang sin saytan. Bang mu urulun, katan kitaun, bukun na malugay, makatugila atawa kan makahinang na in kaw kaanakan sin kakahinang zina. Bang kikita' mu duun ha kaw kaanakan mu. Bang kikita' sin kita, insya Allah, in kita ini taga anak katan. Bang kikita' natu' duun ha kaw kaanakan, ha pangatud natu' kaniya, in pakaradjaan niya yaun bang di' makapaghula'-hula' mangdahi pa hikazuljana kaniya, subay pamikilan sin kamaasan magtuy. Balikan ku in kabtangan. Bang ha pangatud natu' ha kaw kaanakan natu', ha kita' natu', ha kignut kuhibal sin kaw kaanakan, mangdahi na pa hikabinsana' kanila di ha dunya, maabut pa adlaw qiyamah, amu sa kahikabinsana', gumaan na kanila in parakala' zina, kikita' mu na duun kanila in katan sin wasail tiranan, sin hikasud nila pa parakala' zina, subay pamikilan magtuy sin kamaasan. Bukun pasaran. Ayaw mangdahi, hikaagpang, ha yaun na di' maragbus limalahil ha kaw kaanakan. Ha kikita' natu' na kanila. In sila himihinang na sin wasail iban sin kasabab-sababan, hikasuuk nila pa parakala' zina. In masi-masi natu' na man sila agpangan mawn pa paghula'-hula'. Ayaw. Tumaka in pagsaggaw niya sin paghula'-hula', hika-concentrate niya sin pag-school niya, hikatutug sin pikilan niya, hikahanung sin pangatayan niya. Hangkan na di' magpakatalus mag-school, hangkan na bagsak sadja ha grade. Sabab, iyuulinan in cellphone. Sabab, in lawm sin cellphone dugaing na in ha lawman niya. Sabab, yaun simusugpat pa kababaihan. Sabab, katan sin sabab manabab, hihinang sin saytan. Bang mu urulun, katan kitaun, bukun na malugay, makatugila atawa kan makahinang na in kaw kaanakan sin kakahinang zina. Ayaw mangdahi, hikaagpang sin kitaniyu, pa kaw kaanakan natu'. In pag-school nila, ha di' nila hikasaggaw sin paghula'-hula'. Hangkan sa, in agi ta patalusun. Duun man nakatalus, in agi ta subay na makahinang. In agi ta subay na makahinang. In agi ta tumungbas na. Dimihil na ha karayawan sabab mataud pa in manghud. Magpa-school na ha manghud. Magpahampit na ha maas. In manga ini katan, dayng ha manga panayam-nayam sin saytan, ha supaya in kaw kaanakan lumayu' na ha parakala' halal. Panayam-nayaman sin saytan in kamaumaasan. In agi sin saytan, ayaw mu na apabanaha. Malugpas in piyagtuyuan mu, piya-school mu siya labi 10 tahun, giyastuhan mu siya giyatusan ngaibu, sakali pangasawahun, tumtuma bang yan laung niya piyangasawa na, way na mahampit mu. Amu ini nakasaga sin saytan. Bang mu kitaun in agama Islam, in parakala' sin usaha sin babai, wayruun panudsud sin bana, way kapatut sin bana pagmanjaan niya in usaha sin asawa niya, o pagmanjaan niya in pangalta' sin asawa niya. Butangan pa pikilan mu bihaun. In kahalan sin anak mu babai, atawa kan kahalan sin anak mu usug, piya-school mu karna' mabaya' kaw dumayaw, karna' mabaya' kaw sumanyang, ha waktu nakatalus na, bukun in kasanyangan niya duun ha hinang, bukun na man in kasanyangan biya' sin nasabbut sin guru kaina duun ha pangalta', tumaka in kasanyangan niya ha waktu makalaag siya limbang. In agi, puas sin hinang. Puas sin hinang. Nakahinang man, na laung niya papagsangsaun na. Subay laung niya, dimihil na kaw kamumpaatan kamu. In mahulug, sambil laasan na. Paglaasan na, wayruun na. Nahulug na pa parakala', dayng ha manga parakala', panayam-nayam sin saytan, sarta' naagad in kabayaan sin saytan. Kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama, in kaanakan sin kitaniyu mas'uliya. Tiyatanggung natu' ha taykuran sin kitaniyu. Tiyatanggung natu' ha agama sin kitaniyu. In mas'uliya pagngānan, Asubuhun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. In katan kamu yan nakura', asubuhun da kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin piyagnakuraan niyu. Ina' iban sin ama', in ikaw, mas'uliya mu in anak mu. Kaw kaanakan mu yan tanggungun mu ha adlaw qiyamah. Tumaka bang ikaw in nangdahi sabab sin in anak mu nakahinang sin hinang liyangan, nakahinang sin hinang zina, ha sabab sin pangagpangi mu, ha sabab sin pamupuy mu. Tumaka maabut pa adlaw qiyamah, hambuuk sila dayn ha manga mangguyud kaymu pa api narka' jahannam. Ini pamung nila ha adlaw qiyamah. Ya Allah, nakapagzina aku. Sabab hi ama' way aku piyaasawa sin duun na in gaus niya. Ya Allah, nakapagzina aku, nakahinang aku sin hinang mangi'. Sabab hi ina' yagpangan in nagpangasawa kāku'. Ha biya' yaun kawaun ku in kapatut ku kan ina' ku kan ama' ku. Bukun ka ini parakala' dakula'. Tumaksil in kaw kaanakan ha adlaw qiyamah. Bang sawpama piyasaran natu' kanila in pag-agama nila. Ayaw mu butangan pa pangatayan mu in parihasan dunya. Manaykud kitaniyu katan di ha babaw sin gumi. Magbalik kitaniyu katan pa hadarat sin Allah. Butangan pa lawm sin pangatayan mu awn paghisab. Butangan pa lawm sin pikilan mu asubuhun kaw sin Allah ha tungud pa kaw kaanakan mu. Ayaw mangdahi kaymu in kikita' mu ha kaw kaanakan mu, hikahampit mu sin pagdunya mu.